yaşadık. Ya oluyor işte, Evet, hepimizde oluyor. dedik ki biz niye böyle bir döndük? Üç kere geldik, üçünde de yaşadık. Yolda kaldık, hep oldu. Her seferinde benim de 50 metre Biz salı günü akşama bilet alırken çocuk dedi ki yerimiz gitti dedi. Eyvah dedik, çarşamba aldık. Yani biz de yaşayacağımız bir şey var. Çok yolcu var mıydı hiç? 22 kişi var. 22 kişi. Marmaris'te indirmiştir geri kalan. Arkada da vardı ya o kadar. Var iyi. Çocuklar da indiler. tabii Biz arada. öndeydik. Arabanın teki bizi uyardı. Ha, Korna şoförün bastı. haberi yok yandığında. Şoför 5 dakika önce arabayı durdurdu, gitti kontrol etti. Baktı bir şey yok, devam etti. 5 dakika geçmedi, bir araba böyle canı yanar gibi bastı. İki şoför birbirine baktı. Bunlar niye bize bastı diye. Arkaya bastı ki durdurdu. İnin aşağıya dedi, otobüs yanıyor dedi. Canım bir de Öyle çıktık yani. şoförün biri aşağıda uyuyormuş. Hadi Biri, ya. biri, O kokuyu almış fırlamış. evet, biri de öyleydi, çıktı Yoksa geldi. biz gittiydik yani. Mazot o zaman. Mazot dedi zaten, mazot kaçırıyor. O aşağıda uyuyan yorgunluktan. Ve bu bile bile geliyorlar. Cayır cayır yanacak. Öyle de oldu. Kesinlikle. Öyle Geçmiş olan olsun. yani. Geçmiş olsun. Canımızı kurtardı.